Nuntakna an cih thulu in hong guang ing inah mate, tuni an hong vak ding tawh zong kituak inah, ka thulu ding tawh zong tua mah koihsuk pai ngei inah, nuntakna an ci ngeingai sin ni, khat, nih, thum. Nuntakna an, khat vei lai. Nuntakna an, amen. Inah mate, i nuntakna ding an inah, tua pen leitung ante hi lo, Pasian kiang pana hong pai an ngiat cih ka gen nopna hi. Amen. Lai Siangtho Johan a lian 6 a neu 35na ah en khawm ni. Ok. Ya, a mai-ah kisuang ei maw? Sim ziau nei, khat, nih, thum. Tua ciangin Jesu in, kei pen nuntakna an ka hi hi. Kei kiang hong paite gilkial ngei nawn lo ding a, kei hong umte dangtak ngei nawn lo ding hi. Amen. Simkhiat Pasian kammal i tan ciat ding Topa'n thupha piaksak ngiat ta hen. Hih mun santakah mate, hih Johan a lian 6 sungah mun nih mun thum khawng bangah mate, nuntakna an, kei pen nuntakna an ka hi hi. Na, 41 ahih leh, kei pen vantung panin a hong pai an ka hi hi, ci inah. Topa Jesu in amah le amah a kigenna hi inah. I nuntakna mate, Jesu pen mate, i an ahih lam pen i phawk ding kisam ngiat hi. Halleluiah. A thu theih ziau ding hi lo mate. Jesu loin kei ka kha gil vak ngei ngiat ken cei cia, i kha gilkial lam khawng i phawk zel ding zong kisam ngiat hi. Halleluiah. Na, an cih tak ciang mate, hih mun santakah a tung lamah i et tak ciang inah, mi tampi takte inah Jesu nung hong zui mate, mi 5000 a vakna khawng om khin ta. Inah, pawlkhatte pen ciah nawn loin Jesu zui, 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 zui inah, amau zuihna pen a gilkial inah, Jesu inah mate an hong vak, khomun pum nga le ngasa tawn nih tawh an hong vak cih dan khawng a ngaihsutna tawh a zui pawlkhat om mate. Jesu nung zui leng, kiguak suak lo hi cih khat zong phawk hi lo ding a, tua teng tawh zui, zui inah. Ahi hang Jesu inah a nuai lamah i et tak ciang inah mate, a neu 27na, Johan a lian 6 a neu 27na en lehang, a ning thei ante ngaihsutin nei masa kei unla, nuntak tawntungna an kan masa zaw un. Halleluiah. Pa Pasian in tua an a pia dingin kei a hong seh ahih manin, keimah in note tungah nuntak tawntungna an kong pia ding hi, ci-in a dawng hi. Halleluiah. Mite inah mate tua gilvah nading, tawmvei gilvah nading an khawng ngaihsun a zuizui inah, heng Jesu inah tua na ci lo hi. Halleluiah. A ning thei ante, tuate ngaihsun nei masa kei zaw un ci hi. Halleluiah. Ei mihingte i lunghihmawh pen i gilvah nading bek mah ei ve. Tuni ciang nong i sep i bawlte zong mate, i gil a kial theih ding a lau mana mate, zing ciang nek ding nei kei kha leng cia mate, i gilkial ding i lau mana. A diakdiak a family te khawng bang mate, nasep khawng i ut hun hun a i khawl ngam loh ziauna pen tua hi mawk ahi ve. A yang single te khawng bel amau ngaihsut zong tam nei khol lo inah, lungkim kei le tuni, lungkim kei le zing ciang nasep kuan lo ziau a om thei. Inah, leitung a dinga hih zah a i lunghihmawh mah banga pen vantung a dinga mate, i lunghihmawh ngiat ding a thupi hi. Halleluiah. Innkuan sungah tua nuntakna an a ne nai lo i om kha hiam? Halleluiah. I pawlpi sungah e le tua Jesu ahi nuntakna an a ne kha nai lo i om kha hiam? Tua i nek khak nai kei a le pen mate, leitungah bangbang i neih hang zong lungkim cih om ngei lo. Mate, sum tampi neite zong lungkim lo. Inah, nikten puansilh a hoih nono a neite zong lungkim cih om ngei lo. Inah mate, innkuan sungah mate, nupa kala zong i kisapna teng cing mate, zi khangnote bang le zi nei ta ing mate, ta nei ta ing, i lungkim thei tuan lo ding hi. Ahi hang Jesu i neih a le bek i lungkim pan ding hi. Halleluiah. Tua nuntakna an ahi Jesu a nei kim ding Topan mimal kim khat ciat thupha hong pia ngiat ta hen. Inah, Johan a lian 4 a neu 31na en pak lehang maw. Mite in a hong tun ma hun sung tengin a nungzuite in, "Sia aw, an ne in," ci-in a kun uh hi. Ahi zongin Jesu in, "Note in na theih loh ding an ka nei hi," a na ci hi. Halleluiah. Na, nungzuite in a mate, an zong a, a pai kal a, Jesu kiang a tun kik tak ciang a, "An ne o," mate, mi hong tun ma, "An ne pak o," amau in an zong in a pai in a an Jesu a ding a puak hi. Ang Jesu in ah note na theih loh an ka nei hi a ci hi. Cihnopna mi a nungzuite in lamdang sa e, tua cih tak ciangin ah a tua ei om loh kal a kua in an na puak sim hiam? Lungkham liang. Ei hang Jesu in ah mate ama an cih pen tua leitung ante a cihna hi lo mate. Vantung pana hong pai an ahih lam pen aman phawk thei nai lo hi. Tua hi in ah a nuai a en suk lai hiang. Tua ahih manin nungzuite khat le khat kiho in mi khatpeuh in an na puak khin hi ding hiam a ci uh hi. Tua ciang Jesu in bang na ci hiam cih leh, keimah a hong sawlpa deihna bangin na semin sep dingin hong piak nasep zawhna pen ka nuntakna an ahi hi ci. Halleluiah. Pasian sawlna bangah a gamtatna mate, vantung pa Pasian sawlna bangah a sepnate pen bel mate ama ding nuntakna an na hi hi. A olzawn gen pak leng mate, i tatheite khong ei nasem tek i cianga mate Malaysia, i tatheite khong in ah nasep ding tavuan hong guan mate. In ah tuate khong i sep zawhna mate, i sep theihna pen an tawh a kibang i lungnopna pi khat hi mawk ahi ve. Halleluiah. Nasem dinga pai in ah nasep khong hong kisawl vet lo in hong kikoih bik bek in ah hong om cipsak le pen i omdan nuam lo e na tua ci uh na. Ei nasem kuan hi napi in i zakta thapai e, sun thapai. I sep ding lah om mel lo, tatheite lah hong sawl lo mate, hong hopih khol lo, hong thudon khol lo a om le pen nuam het lo. Hi na. A hiang mate hong sawlpa in na pen i sepna pen tua pen nuntakna tawh an, nuntakna an tawh kibang hi a cihnopna hi. Halleluiah. Ko bang ka sai uh a bang pen tu teng bang sai a khawng lo phadeuh lai ka uh cianga ka sai bang tawh hong genteh leng nunglam, nula lam tawh sem kai cianga nuamsa lo lua e. Tatheite la bangmah hong sawl lo ci, amah la zakta baih phadeuh pau peng lua in ah mate zahkai lua in ah om thei lo in a nawl khat a ding zel. Amau muhna zong a om ngam lo, bangmah la sawl lo in ah amau muhna zong a om ngam lo, a sawtsawt takte an a kawmkawm bubu. Ken ci e, na bukbuk le a sawtna takte bu suak ding hi teh, na mai a pai ngam nawn lo ding hi teh ka cih mah bangin a muh ding nangawn lau liang. In ah mate sai khat sungah mi li khong om in a kiu khong an i bukbuk le pen i omdan ding kithei lo in ah i tatheite in bangmah hong ci zong hi khol lo napi in ah i kibukbuk tak ciang ei a tawpna kisuang tak suak e. Na mah bang nuamsa lo ke, kei bang bel tha piapia hi dan mah hi. Ko bang hi leh sai ngak keu ciang hih sai sungah na din limlim zong pen nang pen nasem hi teh kisuang tak kei o ka cih ci hi na. Cihnopna ko bang van zuak ko cianga mate thatang khawng sal gega i nasep hun om mah banga mate sai sungah mi hong lutte khawng en zel in ah mate van khawng amau deih bang khawng hih tua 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 cia i piak khawng pen tua pen a nasem lua, amah pen tua pen nasem a kituat ngiat lo hi leuleu. Hi na. Ken bel ci e, guta khawng hong lut ding khawng na et khiangkhiang zong pen nasem mah hi teh bangmah kisuang tak kei o ci amah bel a lungnuam bel lo hi na cih dan khawng hi na. Tua hi na mate Pasian thu zong mate amah Pasian hi na mate Jesu pen a sawl bangbang a sepna pen Jesu in kei a dingah ka nuntakna an hi, ka lungnopna hi a cihna tua na hi mawk hi. Halleluiah. I nasepna khawng a mate i sep ding khawng om hi na mate i sep theihna, i sep zawhna pen tua pen nuntakna an mah hi. Halleluiah. I leitung cih le sa an mah tawh kibang ahi ve. Sem kei leng mate sun thapai a i om khat nuam lo, lungkham kei, i lungzing kei. Dena ka cih mah bang i zak khawng tai e, ei saya nasem i zak khawng tai na mi kiangah nasem zong hi khol lo, i mai khawng zum kei. Ahi hang sep ding nei a i sep zawhna pen tua pen i maingalna, i lungnopna an tawh a kibang hi cih pen hong genteh nuam ngiat ing ei. Halleluiah. Na Jesu na tua na ci mawk ahi ve. Halleluiah. An cih tak ciang mate an nek bek hi lo mate Pasian hong sawlna bangah i sepna, i pawlpi sung khuangah mate makaite hong sawlna bangah i sepna khawng pen bel mate i lungnopna mate Pasian hong piak an mah tawh a kibang hi mawk ei. Halleluiah. Sem thei ding, sem zo ding hi napi in sem lo i om tak ciang a sawtna takte kisem ngam nawn lo in zong hong kisawl nawn lo in i zakta e a tawpna kitua cin a tawpnate i pawlpi khawng nuamsa lo kei cih dan khawng kiom thei. Ahi hang tuni a khangnote tha kong piak nop ah hong kisawl bangbang na sep zawhna pen nang zong na lungnopna mate i makaite zong nang thupi hong sa in ah tua pen nang a dingah an tawh kibang in ah tua bangin a sem zo ding Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Ina, i Pasian thu upna sungah pen en pen an i cih tak ciang mate nek theih an bek hi lo, tua bang nengnengte i kha an, i kha gilvahna hi gige mawk ahi ve. Halleluiah. Ina mate thunget makaite khawng mate kei a ka nasep thupi kei lua e khawng ci kei un. Mate, nang a, nang sepna pongmana, mate, na hih a, na ka le hong kisawl banga na thumanna zong pen na kha gilvahna hi mawk hi. Halleluiah. Lamakaite zong tua bangmah, music tumte zong tua bangmah, mate, hong kisehsehna banga i sep theihna pen tua pen i kha gilvahna taktak hi zaw hi. Halleluiah. Tua bangin ah, mate, Pasian a dingah a kipiakhia zo ngiat, mate, nuntakna an taktak, mate, a nei thei ngiat ding Topan thupha pia ngiat ta hen. Johan a lian 21na en lai lehang, mate, Johan a lian 21na a neu 15 pan en lehang. Ok, simkhawm nei, khat, nih, thum. An a nek khit uh ciangin Jesu in Simon Peter kiangah, Johan tapa Simon aw, sangin kei nang nak it zaw hiam, ci-in a dot ciangin, amah in, Topa aw, ka hong it zaw hi, nang ka hong itna na thei hi, a ci. Simsuk lai ni a zom ah. Ka tuunote na kem in, a ci hi. Tua ciangin Jesu in a nih veina dong leuleu a, Johan tapa Simon aw, kei na hong it hiam, ci-in a dot ciangin, Topa aw, nang ka hong it a, ka hong itna thu na thei hi, a cih ciangin, ka tuute na kem in, a ci leuleu hi. Simsuk lai ni, a nuai khat vei lai. Jesu in a thum veina dongdong leuleu a, Johan tapa Simon aw, kei na hong it hiam, a cih ciangin, kei na hong it hiam, ci-in thum vei tak a dotna hangin Peter zong a dahsuak hi. Tua ahih manin, Topa aw, nangmah in na khempeuh na thei a, nangmah ka hong itna thu zong na thei hi, ci-in a dawn ciangin, Jesu in, ka tuute na kem in. Halleluiah. Simkhiat Pasian kammal Topan thupha piaksak ngiat ta hen. Hih mun santakah, mate, an cihna limlim om lo. Hiang, mate, 88 a te a en lehang pen, na kem in a cihna pen na vak in. Kawl lai a len, mate, cuimui law cihna, cuimui sawngsiauh law cihna na gen tangtang hi. Ina, ka tuute an na vak in, ci-a na gen hi. Halleluiah. Ina, Jesu in ah, mate, an a nek khit uh tak ciangin ah Peter kiangah a dot kammal hi. Hih a dang mi khempeuh sang kei na hong nak it zaw hiam, a cih tak ciangin ah, ka hong it zaw hi, a cih tak ciang, ka tuute an na vak in, na ci hi. Halleluiah. Jesu na nak it zawk kei a le, mate, mi it sanga tawm khat, mate, na itna khat a khauh pai zawk kei le pen, mate, tuute an vak ding, mate, Pasian kammal mi kiang genkhiat ding khong a hamsa mahmah hi mawk ai ve. Halleluiah. Na, Pasian it kei a le pen i gen ding mahmah zong om lo hi, Pasian thu khong, mate. Gen ding ci leng bang gen phot ding ka hia ci-in ah, va ding to lehang a kisam lo teng khong va gen in ah, mate, ei i lungkimna khat khong kigen, mate, lungnopna khat peuh khong kigen in ah, mi mai khong ding ding. Tua hi-in ah thugen siam, mate, a piaupai khempeuh in pen Pasian thu gen thei lo. Cihnopna, mate, Jesu itna taktak neih kei le pen bel Pasian kammal genkhiat ding baih lo. Halleluiah. Tua mah bang, mate, Pasian kammal genkhiat ding pen bel itna taktak, mate, Jesu itna ahi, mate, Jesu, mate, upna, i uppa, mate, Jesu ngiat i upna sungah i omsak ngiat ding kisam hi. Halleluiah. Jesu khong um khol lo, upna, bangci a upna kician zong nei lo, i piangthak lam khong nong kitel khol lo in ah, Pasian nasem ding khong a kipat ding pen a baih het lo ding. Ina, nidang khong a, mate, khualam khong ah thungen thei khong ong pai in ah, mate, Pasian thugen siamte khong ong pai in. Pawlkhat bang, mate, i siate khong cihnopna, i upate khong bang a piangthak nai lo pawlkhat na om mawk e, lawmten tentan piapia. O, en amau zahtak kisa, ei ate zong na piangthak nai kei khong kici in ah kiphawk pha phingphing e. Tua mah bang a, mate, amau in zong, mate, thu a gen uh tak ciang zong Jesu upna taktak nei lo cia thu a gen uh tak ciang zong a gen nop khat uh gen ziau in ah, bang cia mi i kikhel nading taktak gen thei lo, limpha zong nei lo. Amau nuntakna i et tak ciang zong lak theih ding zong om khol lo. Bang hang hiam cih leh amau taktak in ah Jesu itna taktak nei lo ahih man hi zaw hi. Tua mah bang a, mate, hih mun santak Jesu in zong Peter kiang na dong hi. Simon Peter aw, hih a dangte sangin ah kei na hong nak it zaw hiam, a ci hi. Ka hong nak it zaw hi, a cih tak ciang Jesu in ah, ka tuute an na vak in, a ci hi. Halleluiah. Gentehna bangin ah nu le pate khawng in ah ta khawng i neih tak ciang a, i tate khawng an pia ding pen midang khat peuh kimawksawl ngam lo e. bang khong na pia ding. Pau zong pau thei nai lo, zasan pum khong na pia bang le ci kilunghimawh mahmah e maw. Themcik a thak bek zong mate i naupangte ko bang ka sumpi bang uh themcik khat a thak mehtui khong sikkeu thak khong te i sawkkhialh khong bek zong lawmpa a kawi kei ta e. Tua bangma mate Jesu in amah a tute an a vak dinga pen midang mawkmawkte na sawl lo. Peter na seh ngiat hi. Halleluiah. Peter mah bangah mate hih mun santa i pawlpite sungah zong mate itna a nei ngiat, Jesu upna sungah a kip ngiat mate, makaite sung i cih bangbang a zui zo ngiatte pen mate i pawlpi sungah zong mi mawkmawk, mi maimai in suak lo ding hi cih pen a thakin hong phawksak nuam ngiat ing ei. Halleluiah. Na thumannate pen mate tu laitakin nang ka zuihzuihna, ka sepsepnate khong a mawkna hi na cih hang, hun khat tak ciang na mate makaite in hong muan penpen na om hun hong om ta ding hi ei. Halleluiah. Tua pen tua hun tak ciangin a thu mang pan ning e ci kei la, tu laitakah na sepnate tungtawn pana mate makaite ahi zong mate Pasian in ahi zong nang pen hong laptoh nading pen tu laitakah na hanciamnate hi cih pen a thakin hong phawksak nuam ngiat ing. Amen. Ina i pawlpi sungah mate kha an khong a pen bel mate kei bang pen nungak mi khat in a thugen khat a lai post khat ah ka pawlpi mite pen gospel khempeuh sang ngam lo hing mate, thugen siam khempeuh sang ngam lo hing ci e. Khat in thu gen le mate a tuam khat in gen in, khat in thu gen le a dang khat in gen in ah ka pawlpi mite in ah amau thugen khong tha ngah gawp in ah kei thugen khong hong tha ngah nawn lo. Ahih kei leh mate sia tam lua in ah mate a man zong thei nawn lo a om ding pen lau ing ci ahi ve. In ah sia khong tam lua in ah mate i kigen dan i kiman loh tak ciangah mate tua dan, tua dan, tua dan lamsang vive a i pai tak ciangah a sawtna takteh pawlpi mite a dingah zong pen a lungap uaipi khat hi mawk ahi ve. Na, a diakdiak in ah a masa pen ah Jesu ahi mate an taktak ahi Jesu pen i neih ngiat ding kisam hi. Halleluiah. Tua an taktak Jesu i nek mateng pen cikmah hun a koikoi a na pai hang na lungkim ngei ngiat lo ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. I kha an taktak Jesu pen tuni taka kipan a thaka i nek ngiat ding kisam hi. Halleluiah. Isaiah a lian 55 sungah en lai lehang. Isaiah a lian 55 a neu 1 pan 2na en khawm ni. Khat, nih, thum. A dangtak mi peuhmah tuiphual ah hong pai un. An nei lote aw, hong pai unla an ne un. Hong pai un, a man ding bangmah piak kul loin lenggahzu le bawngnawi na duhzah un hong ne un. Simsuk lai ni. An ahi lo nate lei nadingin bang hangin na sum uh zang a, hong gilvahsak thei lo nate ngah nadingin bang hangin na sem na hi uh hiam? Keima thu limtakin ngai-in a limci an ne unla, a limci ah, a limte ah nuamsa in om un. Halleluiah. I simkhiat Pasian kammal i tanciat ding Topa'n thupha piaksak ngiat ta hen. Hih mun santak ah mate tui a dangtak mi peuhmah tuiphual ah hong pai un. An nei lote aw, hong pai unla hong ne un. Halleluiah. Tuiphual ahi hih mun santak ah mate i duh zahzah mate kha an mate Kha Siangtho nasepnate i deih bangbang i zek ziahziah nading pen hih mun santak bek hi. Halleluiah. A pualam ah kingah lo mate i nasepna khawng Kha Siangtho na hong sem kei cih bang om khol lo ahi ve. Ina khat veivei thu khawng ngen kei, kamtuam khawng i nget kei sam hang tua zong pen mate kum khat a khat vei khawng ahih leh pen a nasia mahmah hi ding a kilang a. Ina ahi hang biakinn sungah i pai tak ciangin ah mate Pasian kammalte mate Pasian thu le late ah nuam i sak ngiat ding kisam ngiat hi. Halleluiah. A Pasian kammalte mate limtakin ngai mate limtaka i zak tak ciangin i sungah lungnopna taktak om pan hi mawk ahi ve. Halleluiah. Ina tua Pasian kammal pen ei a dingah i nuntak nading a limci penpente hi. Halleluiah. Hih mun santak hong kipulak khia a thute pen mate na kha an taktak a limci penpente hi ci hong phawksak nuam ngiat ing ei. Halleluiah. Na hih mun santak na kha a gilvah kei leh pen bel na paipaina na ma bing kei ding mate innkuan sungah inn a tung, inn tung nai lo i hang suak pah cih khawng pen i biakinn ah pen i kha gilvah mel lo cihna kilang mahmah mawk ahi ve. Halleluiah. A telsiam ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. I biakinn ah mate i phatna i biakpiakna sung khawng ah mate i kha khawng gilvah in a kituisuak ngiat leh pen i kihek dan khawng zong nuam e. Innkuan sung i nupa kal khawng ah zong i kiho dan khawng hong nuam kei in hong pai kei in ah kilemna cih khong pen bel mate, thu kikup kei ding hi khol lo in ah mate, hih mun santak pan Pasian sung i lungkim masak ding kisam zaw hi. Halleluiah. Tua i kei le kei nong kup masak loh, kei nong gen masak loh, no kei thup lo a tua bang khong na hih ziau cih tawh kitot napi khong om thei e. In ah tua bang khong kisam lo in ah mate, a thupi penpen ah Pasian tawh i lungkim masak ding kisam pen hi. Halleluiah. An taktak hi Pasian sungah i lungkim tak ciangin ah mate, koikoi ah na pai zongin ah na kihek dan nuam hi. Halleluiah. In ah hih mun santakah an ahi lo nate lei nadingin bang hangin na sum uh zanga hong gilvahsak thei lo nate ngah nadingin bang hangin na sem na hi uh hiam? Keima thu limtakin ngai-in an limci an ne unla, an limte ah nuamsa in om un na ci hi. Halleluiah. Hong gilvahsak thei lo nate lei nading sumte i zat hun om lua hi. Kei bang pen mate nidang tu khong a ka uk khol nawn loh hi kei le mate nidang 4D khong na uk e, 6D khong bang khatvei bang pen mal nih khong kiban ka lungkim peuhmah e maw, nuam peuhmah e, suai kei. A tungah bel kei zong uk vet lo in ah ka kithuahpihpa pen che na uk lo peuhmah in ka naseppihpa zong a man pau zel ai ciangah zong uk e. In ah khatvei bang pen nunga kong gen zel dan mah, ka mang pen ka mang kei zong uk lo ta ka cia suai lan gawp hi lo ding, kei a ka mang sungah mu in ah nambat 6D mu in ah ka gen le a man bang pen kum nih sung bang tua ka mang pen na thu kei in ah kei a mang manpa bang thei nawn lo ka nambat pen cih dan. In ah khatvei tak ciangah nasepna kibang nawn lo ka kimuh kik tak ciang ken tua na nambat pen tu dong na zui lai hi veng ci a lai sai. Tua sung ten bang zahtak sum khin ding ci kithei lo mate, kum nih sungah ni khat in pek khat tai le kum nih sungah pen 700 kim bang a sum ding hi maw, kai ve 700 val bang maw ci nopna. An ahi lo nate ah i sumte i beisak tak ciang pen kisum mahmah hi ci pen kong phawksak nop man hi e. Halleluiah. Tua sangah mate an taktak ahi Pasian sungah na lungkim a leh tua sum le paite tampi na neih loh hang pen na lungkim lel ding hi. Halleluiah. Mite neih bang na neih se loh hang Jesu na neih nak a leh pen nui mai den kei ding hi mawk nai ve. Amen. Tua bang ding mimal kim khat ciat Topan phang pia ngiat ta hen. I maitai zawh lohna khong ngaihsunsun le hang pen bel mate, mi puan neih bang i neih zawh lohna khong mate, mi khedap neih bang i thuah zawh lohna khong pen tua khong i ngaihsut le pen cikmah hunah i lungkim ngei lo ding. Ahi hang Pasian na neih nak a le pen bangbang na silh zongah, bangbang na teng zongah pen nang le nang pen lungkim ding hi teh. Amen. Nunglamah thawng khong a gen zel dan mah a, ka cycle pen a hoih lo hanga hih tawh biakinn khong a tung den ka hih man ka cycle hang lungdam peuhmah ing a cih dan a mate, amah zong a cycle hang khong tawh zi zong a nga baih gawp hi lo ahi lo dia. A hun huna pyramid khong na tung zo zaw deuh ding ai ta maw? A sun a zan a. Ina, mi a bang a hoih se lo hang mate, i neih bangbang tawh i lungkim theihna pen an taktak hi Jesu sungah na lungkim man ahi zaw hi. Halleluiah. Tua Jesu sungah mate na lungkim nak a leh, tua an taktak hi Jesu na nek nak a leh pen nang pen na lungkim pan ding hi. Halleluiah. Tua lo a pen mate na kikhopkhop hang pen na kisap om den ding hi. La na saksak hang pen mate, hih bang hi kei vaw cia na hawmthawh hun tam mahmah ding hi. Ahi hang Jesu na neih nak a leh ahi bangbang tawh lungkim thei. A hoih zaw ding na deihsam hangin a mate, aw amau hih theihna tua ciang ahi ve, kei hih theihna hih ciang hi cih tawh telsiam theihna pen na sungah an taktak Jesu a om man hi zaw hi. Halleluiah. Tua an taktakte ah i lungkim theihna ding mimal kim khat ciat Topan thupha pia ngiat ta hen. I nuntakna tua an taktakte kisam hi hang mate, i kha nuntakna ding tua bek mah hi i kisap. I kikhopkhop zong tua bek mah hi a kisam pen mate. Sum le pai khong i deih mana kikhawmkhawm hi leng pen mate, Pasian in a mate, sum le pai khong vantung pana hong khiat kei ding cih na gen khol lo hi. Pasian mah i neih masak ding kisam hi. Halleluiah. Tuna an taktakte ah lungkim ngiat ding hi hang. Amen. An ahi lo nate ah na sum tampi bei khin ding hi teh. Lai Siangtho mun khat bang a bang na ci hiam cih leh, Gentile mite in ah mate, van le nate deihna lungsim nei ngiat uh hi ci hi. Tuna van le na khong mate, leitung sum le pai khong deihna lungsim na neih ngiat a leh pen bel nang pen Israel mate, Pasian ta Israel mi hi nai lo, Gentile mi hi lai na hih lam pen na kiphawk ngiat ding kisam hi. Halleluiah. Na i kisap taktak Jesu tuni tak a kipan ken ka nei nai hiam, ka innkuan sungah kua kisam lai hiam cia i tel ngiat ding kisam hi. Amen. Tua bang a om lai a leh thu ngen khawm ding hi hang. Amen. I vekpi in a dingto ni.